Horas madi hita saluhukna. Adorak somar saur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangiang. Damai ni debatana sumurung sian saluhukna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porseaon di bagasan Tuhata Yesus. Hatani Tuhata naga betul pu jamita minggu tu hita di bagasa tikion. Tarsurak do di 2 Timotius 2 ayat 1 dulu. Ta petihu majo hatani turpuki di bagasa rohat tabi songonom malidok. Ope ali anaha margugu maho marhite-hite asin roha ni Kristus Yesus. Jadi nabi negem sianau diadupan ni torop sitidangi ima pasahat tu halak haposan akan atau mengajari na asing. Gabi dongan manaon hapor suhom maho songo parangan na denggan di Kristus Yesus. Dang ulu alit patporang tuaka ulau padaraman asa halomoan ibana di namar suru ibana. Nang namar siadupe dang di patupali ia sotigor paralonai. Ikon siula haumeju mulu taruli di parbuena. Atu sinahudoki. Ai lehono ni Tuhanido tuho rohana mangarti saluhutnai. Paingotingok ma Yesus Kristus naung dipangulu sianak kanamate na siap pinopar ni si Daud hobbar tunahu barita honi. Alani ido au manaun na porsuk pola tarrate songo siula hajahaton alai daktar rate anggohata ni debata. Dibaheni bengek dorohaku manaon saluhuknai ala niak kana terpilit asa dohok na sida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Yesus dohok dihasangapon saliling-lilingnai. Haposat doha taon anggo dongan na hita tuha matean dongan na manang tuha nguluan anggo benget tita manaon rap mangarajai mahita sugut molo maswadahu kita dohok maibana maswadahu kita. So haposa pehita tong do haposan angguibana ay daktar suada hossa dirina. Ima sahakna. Donga saha porsiaon topik ni minggutta ditikion ima manaon na porsuk songon sihuton Kristus. Ikut menderita sebagai prajurit Kristus. Ima topik ni minggutta ditikion. Songon nataboto jalatotu nung ngata alami bira di ngulutta. Danga dong halak nalias siap paru kilon. Hapor suhon manang penderitaan ni ngulut. Terlepas majo siar rumang dohok boraknya ke paru kilon na tadupi. Nian danga dok kita nama kalomohoni. Alai atik pe sota halomohoni. Saina adupat tadui ditikina. Lahu mengadupi akka paru kilon manang hapur suhoni totu sada nama cari kok di bagasa nguluta ima hagugun ay marhite haguguni gabi mampu ma namarukili mengadupi bahkan makamonako paru kilon nai ido ubaina muladong rupaning halak natongom mengadupi si taunon Pitur jalodo ro akka hata tugar-tugar sian namar holong ni roha. Didok marupaning margugu mahamulai eda yasoi dipargugui Tuhan mahamu yasoi asima rohani Tuhan sai dirupi mahamu mengadupi nama saon dohot akka nasing do perupaning. Donga saha porsiaon sumat tusido nang najupak kita diturpukon. Nunga parjulu si Paulus mengalami akka paru kilon hapor suhon ningulu lumubi alani na mamaritahon barita naulii. Pola do si pata tarate ibana songo siula hajahaton. Si pata dihurukon manang dipenjarahod di bana. Alai songo nipei dang gabi menyerah si Paulus. Alai gabi bengek di bana
manau saluhut nei. Asa torop na taruli di haluau nasian Kristus Yesusi. Ido anggo misini ibana. Jala dirajumi ibana do, nabui adupan si Timoteus dotong, akka haporsuhon alani na mamaritahon Kristusi. Di bahini ma diturpukon, diuji si Paulus do, patuguhon do menyemangati si Timoteus di ulau pakkubasion nai. Asa unang menyerah, manang gabi ganggu rohana di si. Molo pe ikkomano na porsuk, banaeng marade si Timoteus, mangadupi isu de, bahkan manaon hapursuhoni songo parangan nadenggan di Kristus Yesus. Molo didok songo parangan nadenggan di Kristus Yesus, nomor lapatan doi ikkototong setia mangihut do mangulahon parsuruan di Tuhane. Dungi lau patorakon hadirion ni parangan nadenggani, adong do tolu tudos-tudos dileho si Paulus diturpukon. Na parjolo songo parporang manang prajurit. Somalna ikko siap do sahalak prajurit tu perintah di komandanna. Ahape namasa ikko siap do. Dang jadi manirpang manang gabi alit sian perintah di komandan. Asa gabi halomoan ibana di komandan nei. Na padua hon songon na marsiadu manang olahragawan. Totu molo nang gabi juara olahragawani ikkon pato do ibana tu akka peraturan di pertandingan. Jangan berlaku curang. Sotung didiskualifikasi siap pertandingan ni. Napatuluhon songon siulahauma manang petani. Ikkon adong semangat kerja keras, benget, dungi ditikina gotilon nama hasil ni pamulaon nai. Songonima di patorang si Paulus, gobaran ni hadirion ni parangan nadenggani. Laho memotivasi si Timoteus mamulaho pakkubasion na songo parangan nadenggan di Kristus Yesus. Alai atik pe di basi Paulus tudus-tudus naking laho memotivasi si Timoteus takas do disadari si Paulus nasomora mangulahoni lumobi mulo songgop aka porsuhon di baheni asa semargogo si Timoteus patulus sepakkubasioni didok ikkon sai paingoti ngoton ibana do Yesus Kristus nang dipangulu sian akan amate. Ima didok si Paulus tu si Timoteus. Lapatanna molo pe ikkon adupan na haporsuhon alai marhitena marningot hamonangan ni Kristusi totu gabi gugu doi di ibana lahu manguduti pakkubasionna. Ido dihanguluhon jala dibaritahu si Paulus uban na margugu ibana atik pe mangadopi aka haporsuhon. Jala didok ibana dope diturpukon anggo benget kita manaon rak mangarajama kita sugut bolu maswadahuk kita dohok maibana maswadahuk kita so haposa pe hita tong do haposan anggo ibana aidang tarswadahos sadirina. Songoni masih Paulus di bagasat turpukon papos rohani si Timoteus asa margugu mamaritahon berita nauli ni Kristusi. Donga saha porsiaon laos songonido nang turpukon naing patuguhon posnya rohatta. Asa nakita pe margugu patuluson akasakap doho lomoni rohani Tuhani. Gudang do tutu nabui mabak kita gale patah semangat alania kaparukilon manang hapor suhon ningulu. Bui doi ala di hapugusod diarta. Bui doi ala ni parsahiton nasomar nemalum dope. Bui doi ala ni naso dapok kerejo dope akai anakon. Manang ala ni akka sita-sita naso tercapai dope.
Sadok meragam matahe akka parukilon, manang hapor suhon nabui mabay gale pakilala atta. Lumobi lau patuluson akka sakap doho lomoni rohani Tuhani. Alai manang dia piparukilon manang hapor suhon nekon adu fatta. Nuaeng dipakulingi hatani tu hatta dohita. Asa benge mahita mangadupi songo parangan nadenggan di Kristus Yesus. Satia mahita totong mangihuton doh mangulahu parsuron ni Tuhani. Unang ma gabi manibil aidada ngulu parsato kinanon na gabi tujuan ni haluottay. Alai asasaha dohita mose tuhasa ngapon si saliling nililing nay. Alani i paingotingo matotong hamonangan ni tuhattay. Nunga ditaut tuhatta Yesus apor suhoni. Jalasahat tunamate ibana. Holala makokopita siap perdosa otak. Alai mulak mangurdo muse tuhattay. Ditaluhod do hamatiane. Dibahini mulosonggo parukilon manang hapor suhon di tonga-tonga ni ngulutta. Lumubi alani na mangihutot Tuhani. Tapay ngotingot jala tahapo sima hamonangan di Kristusi. Ay ido na gabi gugu di hita lahu patuluson lomo ni roha ni Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma ali Tuhan dihatam naung mamakulingi hami di bagasan tikyon. Paingoting-ngoton nami matutu hamonangami asa margugu hami patuluson lomo ni roham di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.